Lê temaşevanê jayê dî eva li Helebê diqewime pêşhateke hinûkê ya metirsîdar e tedî du taxên sivîlnişîn çiqas bi debabe û top û hawinan û bi grûpên çekdar yên gelek bêguman tund hatike dorpêçkirin. Hêdî gelo pêwîste raya giştî çawa li vê yekê bête haydarkirin? Hêdî hemû Kurd in bi sedhezaran ew li wir dijîn. Cihê bab û kalênan yên resen e. Hewl tê de dan ku demografiyan bi temamî bête guhartin. Birêz Elî Îso, Rêveberê Rêxistina Êzîdiya ji bajarê Koln yê Elmanya digel me ye ku ew bi xwe jî bêguman xelkê deverê ye, haya wê jî heye. Birêz Elî, çiqas mirov dîrê welatê xwe be ewqas pêtir ki dilê mirovî li welatê mirovî ye, mirov bi welatê xwe dişewite. Heta mirov dîrê welatê xwe nebe, nizane qedrê axa mirovî çend e, çiqas axa mirovî bindest be û hêriş jî bo ser bêne kirin. Ez bawer im tu baş haydarî rewşa Efrînê yî. Ew bibore ya Helebê ji xwe Efrînê jî bi sedhezaran awarên Efrînê jî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne ew jî bi serî hat careke din. Rewşê hûn çawa dibînin gelo? Wê çi bi serî wî xelkî bêt? Spas dikim gelek spas mamosta ji bo axaftina te herî rast û ji dil derketiye. Mixabin yanî wextê em behsa Eşrefî û Şêx Meqsûd dikin em behsa Kurdê Efrînê jî dikin. Kurdê yan hinek jê ji Kurdê resenê ku li Eşrefî û Şêx Meqsûd diman ji hiqas sal zû de Û hinekî dî jî Kurdê me yê Efrînê yê ku hatine koçberkirin bi zorê berî vinê bêtirî 60 salî ji aliyê hêzê radîkalî û berê xwe dabûn Eşrefî û Şêmasûd ji ber ku ev deber deberna aram bû, ev deber di bin kontrola hêzê me yê Kurdî bûn, ev deber debereke gelkî aram bû di hundir Sûriyê de. Piştî ku Sûriyê berî vê bi salekî jî ket û heya roja îro ev deber hên di weke xwe tim aram mabû. Ji ber vê yekê gelek Kurdê me yê Efrînê yê ku di heya niha şerekî dikin dijî Hêzê radîkalî li wir û şerekî dikin dijî hêzê Tirkiyê ji bo mavekî xwe bistînin di hundir Efrînê ji bo malê xwe vegerînin ew malê ku ji destê wan çûyê ew kesna li hundir Şêx Mesûd Eşrefiyê bûn mixabin ew kesna îro carekê dî têne koçberkirin bi rengekî fêrmî ji aliyê hikûmet demkî û carekî dî berî xwe ditine Efrînê û diçine malê mirova rûdin naçin malê xwe rûnanin ji ber ku ew malê di wan heya niha ji wan hatiye standin û ti cara ji wan nehatiye vegertin. Eger em behsa Eşrefî û Şah Mesûd bikin, mixabin em behsa sedhezaran Kurdê me yê sivîl di wir de dijîn, em behsa wan dikin, em behsa komkujiyekî netewî, komkujiyekî ji bingehekî olî, em behsa van tiştî dikin. Ez bînim ser ziman cenabê Serok Mesûd Barzanî û cenabê Serok Mesrûr Barzanî ew xweşik di nav peyama xwe de anîbûn ser ziman, gotin ev metirsiyekî me heye ku komkujiyekî li ser Bingehekî netewî were kirin di hundir Eşrefî û Şah Mesûd. Ev dema ku cenabê serok va gotina dike, cenabê serok va gotina dike ji ber ku gelek raporêt siyasî, raporêt wek em dibêjin emnî jê re hatibû pêşkêş kiribûn heya got ev gotin ji aliyê cenabê serok derket. Di vir de jî em weke rêxistinê civaka sivîl û weqas rêxistinê mavê mirova ku li hundir Sûriyê jî piraniya wan kar dikin ewna jî behsa vî warî kirin got îro ev êrişê çêdibe Li ser van deverê Kurdî êrişeke dijî Kurda ye. Belê Kak Elî, bi taybetî jê kerem behsê pêkhateyê Zidya bikin. Tu zanî ev grûpên çekdar hemû paşmayiyên grûpên çekdarên radîkalên din e, ew ên ku qetlîam û cînûsayê de 2014 derheqê Êzidiyan li Şingalê pêk aniye. Heman zihniyet, heman eqliyet, heman serûçav, heman nasname û heman elem jî li milê wan ve ye. Kewata Hûn heger behsê Êzidiyan jî bikin, helbete komeke pêkhatan li van her du taxa dimîne ku di nava Kurdan tu zanî Kurd di nava xwe de pêkhatên olî û heta mezhebî jî hene ji bilî ku pêkhateyeke neteweyî ya ê girtiye. Kewata gelo metirsiyeke cidî mîna qetlîamekê tu çawa dibînî yanî rewşê? Heye, heye mamoste, em wînin ser ziman, te anî ser ziman 2014 cenosaydê herî mezin bi heqê Êzdî me li Şengalê hatiye. Ew demê ku cenosayd çêbê ji aliyê DAIŞ, wî demê de Colanî yê ku niha serokê Sûriyê demkî ye, Colanî di wî demê endamê yan serokê Cebheti Nesra bû. Cebheti Nesra di wî demê de welayê xwe ji Qaîdê re kiribû. Ev komkujiyê ku 2006 Êzdiyê me yê Başûr rind tînin bîra xwe, ew komkujiyê Sîba Şêx Xidirê. Dema ku toqas bi hezara Êzdiyê me şehîd ketine ji aliyê Qaîdê, înka wî demê Qaîdê tebenî kir. Di wî demê de Colanî bi xwe endamê Qaîdê bû. Di vir de jî mirov dizane îro şerê ku li beramberî Kurdan çêdibe şerê ji bo çi ye? Şerê ji bo tinebûnê me bikin, şerê ji bo Êzdiyan talan bikin. Îro em Êzdî mixabin em di du waran de em têne talankirin, di warê netewî de weke Kurd em têne talankirin ji aliyê hêzê radîkalî ji ber ku. Ew Kurda gîş dijmin dibînin û her wiha jî di warê olî de jî em têne talandkirin ji ber ku em kêmnetewekî olî ne, îzdiyê dînekî olekî me yê cuda heye li ser wan e. Îro ewna jî dijminantiyê va cudabûnê olan dikin. Îro em ji bîr nekin Qaîdê yan çi nav li xwe bikin, Cebhet Nusra be, em bêjin Emşet û nizam çîk navê di wan gelek in. Bi rastî ev grûpê got li Efrînê demê komkujî bi heqê me kirin weke îzdî. Ev nefsa îro ev grûpan êrişekî mezin li dijî Kurdan dikin li hundir Eşrefî û Şêx Meqsûd. Belê elbete 1200 malên Kurdên Êzidî jî ki li Şêx Meqsûd Eşrefiyê daxwaza li hewarçûnê kirine. Heta Mîrê Êzidiyan jî li dûr vê yekê beyanname hebûye. Her çawa be ew dijî Kurdan e. Yanî tu Kurd î, çi reng bî, çi eşîre bî, çawa bî, çawa biştixilî, Kîjan dîn bî tu kurdî xilas. Yanî temaşe bike welatên serdestên deverê çiqas bi zorî cinsiyeyê kiribine di berînka me de ew bi xwe tekîdê li ser han dê dikin ku em miletekî cudayî ne, pêkhateke cudayî ne. Gelê li beramberê me hestiyar e. Kewata hîn li diyaspora ne li derve ne. Ta çend giring e xelk bi sedhezaran kurd li welatên derve ye. Bi nimûne eger em behsê welatê tu bikin Elmanya ku pêtirî milyoneka kurd werine. Ta çend giring e kurd daketina qadan. Êdî komkujiyeke Xwedê neken mîna sahilê û Û durziyan bi ser neyet. Tu zanî ki rewşa wê rê çawa bû. Mixabin em jî divê em em naxwazin dubare be ku komkujiyê ku bi heqê dirziya hatiye yan bi heqê me jî weke kurd hatibû, bi heqê me jî weke kurdê êzdî jî hatibû. Em naxwazin tu cara carekî dî dubare bibe. Ji ber vê yekê ez gelekî çavê wan maç dikim êzdiyê me yê başûr, ez çavê kurdê me yê başûr maç dikim. Ew xwedî helwest derketin. Peyamê xwe eger çi nivsandî be, çi peyamê vîdeo be ji aliyê Şengalê derketibe, ji aliyê Mîr Hazim derketibû peyamekî wilo piştgirîdiya me girtin, em spasiya wan dikin. Îro tê xwastin ji Kurdê me ji her çar parçeyê Kurdistanê ku bi yek deng û bi yek gav piştgirîdiya Rojava bigirin, ji ber ku îro eger ez tiştekî bînim ber ber ziman, Ne ne bes metirsiyekî me heye a niha tiştî ku êrişê çê dibe ku a niha xelkên me were kuştin ne tenê metirsî me li vir e. Metirsî me ku eger Eşrefî û Şêx Mesûd bikefe nav destê hêzên radîkelî di wî demê de komkujî dest pê dibe. Di wî demê de Kurdê me ê werine kuştin. Di wî demê de jinê me ê werine revandin, zarokên me ê werine revandin. Di wî demê de cênosaydekî dî were dubare bibe di ji bingehekî netewî û ji bingehekî olî. Ji ber vê yekê em dixwazin ji hemû Kurdê me cîhanê bi yek deng û bi yek gavek xwe pêş xînin. Çawa ku heya niha piştgirîdiya Rojava digirin û piştgirîdiya mavê xwe digirin bi vî rengî gereke berdewam bibe û tiştekî bidînim bînim dîsa jî ser ser ziman. Îro gereke her Kurdekî cîhanê serbilind be bi Kurdê Rojava serbilind be bi ew esayîşê ku a niha parastina Eşrefî û Şêx Mesûd dikin ji ber ku ê me Ê me heya niha tu cara me te'del kesî nekiriye, ne weke Kurd, ne weke Kurdê Êzîdî, tu cara me kesî birîndar nekiriye, tu cara heta di warê axaftinê siyasî me tu cara te'dîl nedaye kêmnetewê dî jî. Lê mixabin aliyê din hêzên radîkalî, hikûmet demkî te'dê didine me ji sed sala û heya roja îro û tu cara te'dê wan bi dawî nebiye û a niha em pêşê komkujiyekî gelek mezin in, ez bi hêvî me ev komkujî netê serê me. Belê, helbete ev e waqeyê Sûriyê ye. Sûriya piştî Esed jî dîsan komkujiye ne. Ji ber ku em behsê Elewiyan û Durziyan dikeyn û pêtir her kesekî ev grûpên çekdar tînî xûna Kurdan e. Yanî berê xwe bike derketinên wan da, behskirinên wan da, tekbîrên wan da. Henî wisa ye vê biçin kafiran bikujin. Diçin henî bi rastî jî ji ber hindê berhûvetiya wan êdî mirov ditirse êdî Xwedê neket komkujiyek hebe. Kewate çi bête kirin biya te Kak Elî ku rewşeke wisa mirov nebîne? Çi bihête kirin? Pêwîst e çi bihête kirin? Kurd çi bikin? Diyalog heye, peywendiyê wan hene, hêza wan heye, bi her awayî be. Mamoste tiştekî dixwast bînim ser ziman gelkî girîng e. Çi ji me tê xwestin yan çi gereke mirov bike heya got ev êriş bi dawî bibe? Yekemîn gavê siyasî têne xwestin û aliyê milet piştgirîdiyekî ji bo van gavê siyasî were kirin. Yanî îro wextê cenabê serok peyamê xwe di wilo tê nivîsandin û tê dûbarekirin di nava peyamê cenabê serok Mesûd Barzanî û tê dûbarekirin di navê peyamê cenabê Mesrûr Barzanî de jî. Di vir de gerek piştgirîdiyê milet ji va du peyama re hebe. Dakefin cada, dakefin hemû debara cî cî biryarê xwe pêşandana gelkî fereh bikin ji bo dextekî ser civakê navdewletî çêbibe. Îro dema cenabê serok dibê komkujî, metirsî ji bo komkujiyekî heye, mana xwe tiştekî gelekî mezin tê plankirin ji aliyê hêzên radîkalî dijî Kurdan. Ji ber vê yekê biriya van dextek peyamên siyasî ji aliyê hikûmeta Herêmê Kurdistanê ev piştgirîdeyekî gelek mezin e û fêdekî wê jî gelek mezin jî ê hebe û ji aliyê dî ji aliyê milet piştgirîdiyê serok Belê birêz Elî, helbete li şerê Serêkaniyê û Efrînê û rewşên Rojavek û rewşên gelekên xerab de derbas bûye, li vir pêtirî deh sal e li Kurdistan 24 em romala rewşê dikeyn. Di hemû şert û mercên dijwar de. Peyama Serok Barzanî hebûye, hevxemiya wî hebûye, nêrîna wî hebûye, giraniya pêgehê wî yê siyasî hebûye. Weko rêberê gelê me jî bêguman bandorî hebûye li ser çareserkirina rewşê hewldan digel aliyê beramber bi diyalogê rewş çareser be. Cenabê Andoh got, Kurd li hember qirkirineke nejadî dane û li hember tunnekirinê dane. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ev wîkê ji ve tekîd kir. Kes bi qeder serokî haya wê ji rewşê nîne, ji pêşhata nîne. Kewate li ser astê Rojavayê Kurdistanê ku niha ew di nava rewşê de ne. Pêwîst e alî çawa tev bigerin gelo? Heta raya giştî çawa bête xwendin, çawa bête arastekirin, berhevkirin ji bo pêşîgirtin di bûyerên bi vî awayî? Bi rastî yanî îro ji me jî tê xwestin, ji hemû Kurd li cîhanê tê xwestin got em xwedî piştgirîdiya hêzê dixwe Kurdî bikin, piştgirîdiya hêzê dixwe siyasî Kurdî bikin. Îro çi ji Başûr derkefe, çi ji Rojava derkefe ev na rêberê me ne. Rêberê got mirov bikaribe bawerî xwe bi wan zêde bilindtir bike. Rêberê got mirov kanibe hêviyekî mezin li ser milê wan dîne û ji wan re bêje gelo xwedî li me derkefin û ew jî xwedî derdikefin, gavê dixwe pêş dixînin. Mixabin em pêşiya dijminek in Dinyayê bi wan nikanîbû bi rehet yanî ev îro wextê em behsa DAIŞ dikin ev kesê digot aniha êrişê me dikin zaten ev ne DAIŞ in zaten ji DAIŞ hatine. Te tiştekî gelek girîng anî ser ziman te got ji leşkerê wan ji nîşanê ku danîn ser cilê xwe ew ê nîşanê DAIŞ bûn yanî ji ber got endamê DAIŞ in jî. Di vir de jî ev Belê birêz Elî di gel me bimîne em ê vegerîn nika nûnerê Sûriyê li Civata Ewlekariya Neteweyên Hevgirtî da ve em dizanîn gel û ça behsê welatê xwe dike. To the risks posed by landmines and remnants of war. And this complex situation is further. ئەو دۆخە ئاڵۆزە بەهۆی ڕۆڵی تێکدەرانەی ئیسرائیل زۆر خراپتر بووە. سەرەڕای هەموو ئەمانە، سەرەڕای ئاشکراکردنی ئەم دۆخەی ئێستای هەیە لە سووریا و ئێمە ئەم هەموو ئاڵنگاریانەمان خستووەتە بەردەست ئێوە، دووەمیان ڕێگەی ئێمە بۆ پاراستنی ئاسایشی سووریا ئەوەیە کە حکوومەت ئەمساڵ لەسەر ئاستی ناوخۆ و لەسەر ئاستی نێودەوڵەتی هەماهەنگی کردووە بۆ ئەوەی ئاسایشی وڵاتەکە بپارێزێت و هەروەها ئەو پاشماوانەی چەکی کیمیایی لە وڵاتەکەدا هەیە لەناو ببرێت بۆ ئەوەی ئاسایشی وڵاتەکە بپارێزرێت و و ستانداردێک دابنرێت بۆ ئەمنیەت و ئاسایشی خەڵکەکەی و ئەو مەترسیانەشی کە دروست بووە بەهۆی ئەم چەکانەوە لەناو ببرێت. خاڵی سێیەم ئەوەیە کە ئێمە پابەند بووین بە یاسا نێودەوڵەتییەکان بۆ لەناوبردنی پاشماوەکانی ڕژێمی پێشوو و پاشماوەکانی چەکی کیمیایی بۆ ئەوەی پابەندی خۆمان بە یاسا نێودەوڵەتییەکان دەرببڕین و ئێمە پابەندی یاسایی خۆمان دەربڕیوە و ڕێزی یاسا نێودەوڵەتییەکانمان گرتووە. سەبارەت بە فایلی چەکی کیمیایی، حکومەتی سووریا هەموو ئاسانکارییەکی دەربڕیوە بۆ تیمە تەکنیکییەکانی ڕێکخراوی لەناوبردنی چەکی ئەتۆمی و تەواوی ئەو بنکانەی کە گومان دەکرێت چەکی کیمیایی تێدا هەیە، ئاسانکاریمان کردووە بۆ تیمە تەکنیکیەکان بێن سەردانی بکەن و لەو 23 بنکەی کە سەردانیان کراوە لەلایەن تیمەکانی قەدەغەکردنی چەکی کیمیایی ئێمە ئاسانکاری تەواومان کردووە و هاوکاری لۆجستی و هاوکاری ئەمنی پێشکەشی تیمەکانمان کردووە، کارمان کردووە بۆ ئەوەی تیمە تەکنیکیەکانی ڕێکخراوی قەدەغەکردنی چەکی ئەتۆمی لە ساڵی ڕابردوو سەردانی ئەم بنکەنەیان کردووە و ئێمە بەردەوام ئاسانکاری دەکەین بۆ تیمەکانی ڕێکخراوی قەدەغەکردنی چەکی ئەتۆمی و هەماهەنگیەکانمان بەردەوامن. خاڵی چوارەم، هەماهەنگی بنیادنەرمان هەیە لەگەڵ تیمەکانی ڕێکخراوی قەدەغەکردنی چەکی ئەتۆمی و تەواوی ئەم هەماهەنگیانەمان کردووەتە بنەما. بۆ ئەوەی لەسەر بەرژەوەندی و ڕێزی هاوبەش کارەکانمان ئەنجام بدەین و حکوومەتی سووریا پابەندی خۆی دووپات کردووەتەوە بۆ هەماهەنگی کردن و هاوکاری کردنی ڕێکخراوی قەدەغەکردنی چەکی ئەتۆمی، سەرەڕای بڕیارەکانی ئەنجومەنی ئاسایش، سەرەڕای ئەو گۆڕانکاریانەی لە دۆخەکەدا لە ناوچەکەدا هەیە، ئێمە لە بەگوێرەی بڕیارنامەی کۆمەڵەی گشتی نەتەوەیەکگرتووەکان بۆ قەدەغەکردنی چەکی کیمیایی لە سەرەتای مانگی کانوونی یەکەمی ساڵی ڕابردوو، ئەمە پەیامێک بوو لەلایەن کۆمەڵگەی نێودەوڵەتی کە پشتیوانی حکوومەتی سووریا بکەن و هەروەها ڕێکخراوی قەدەغەکردنی چەکی ئەتۆمیش پشتیوانی لە حکوومەتی سووریا بکات بۆ لەناوبردنی ئەو پاشماوانەی چەکی کیمیایی لەلایەن ڕژێمی پێشووەوە ماونەتەوە. تیمەکانی حکوومەتی سووریا. دوو بنکەیان دیاری کردووە کە پێشتر لەلایەن ڕژێمی پێشووەوە بەکارهێنراوە بۆ چەکی کیمیایی ژەهراوی و ئەم زانیاریانەشمان داوەتە تیمە تەکنیکەکانی ڕێکخراوی قەدەغەکردنی چەکی کیمیایی. بۆ ئەوەی بێن سەردانی ئەم بنکانە بکەن. لەگەڵ هەماهەنگیەکانمان لە. بەلێ بە نوێنەرێ سوریە بوو لە نەتەوەێن هەڤگرتî di çarçovê civata û li kariyê de kûr bêguman civîneke taybet ser Rojhilata Navîn û Sûriyê bû behsê çekî kîmyayî û tiştên berê diket. Behsê rewşa Helebê neke ku çand rewşeke karesatbar e ku hemû medyaya cîhanî niha ser vê pirsê tav e. Hêdî rewşa Sûriyê vê ye. Birêz Elî, careke din serinca te bo rewşê radikêşim. Nûnerê Sûriyê li Neteweyên Hevgirtî bi tu awayekê behsê Helebê nekir. Miletê wî û di çarçovê manzûmaya ya dîfaî de tête qirkirin, gelo bû nekir? Şermizarî bû behs ket? An çi hêcet vê nebûn? An neviya vê pirsê bi azrînît ku hikûmeta demkî di xîlalê salekê de ev e sêyem car e komkujiyê li derheqî pêkhatên xwe yên resen bi kar tînî? Tiştekî ez dixwazim bînim ser ziman yanî ew jî hatiye girêdan. Îro hikûmet demkî naxwaze behsa vê mijarê gelekî fereh bike ji ber ku dizane mewqifê wê ne mewqifekî xurt e weke mewqifê Kurd e. Îro ew êrişê dijî taxa Kurdî dikin ne Kurd êrişê wan dikin ev yek. Tiştekî dî bînim ser ziman berî vê nê bi çar saeta Wîzareta ê Parastinê ê hikûmet demkî sûret belav kiribûn. Di wa sûreta de gotibûn ev deverê di hundir taxa Şêxmasûd em dixwazin bombabaran bikin, em dixwazin kesî sivîl eger li wir hebin derkevin ji ber ku ev dever devereyekî leşkerî ye. Piştî wê bi saetekî Kenîsa Helebê peyamekî xwe daxuyaniyekî derxist û peyamekî xwe jî şandibûn. Tê de nivîsandibû ku du bînayê wan di hundir va taxê de heye, di hundir wî sûretê de yanî. Ew bînaye ê kenîsê ye û malbatê xirstiyan di hundir de wî bînayê jiyana xwe dikin û daxwaza ji hikûmet demkî kirin ku ev deber netê bombebarankirin. Di vir de mirov dizane îro Diaye ew propaganda yê ku hikûmeta demkî pê re dibe ku dibêje ev deber gîşt debereke leşkerî ye û em dixwazin wan talan bikin. Ev yanî ev ev tiştî anha ku çêbiyê tê xuyakirin ku çawa hikûmet demkî tim derewa kir. Tiştek jî dixwazim bînim ser ziman kesê leşkerê di me got li hundir Şêx Mesûd ne leşkerê Hesedê ne, ev ne bi xwe leşkerê Asayîş in. Asayîş jî piraniya wan ji miletê wir bûn yanî tev li Asayîşê bûn. Çima? Ji ber ku di meha çara berî vê bi salekî. Belê birêz Elî, helbeta me çîne Şêx Mesûd jî tu êrî jî mêvanekê me heye em ê pêtir rewşê digel behs keyn. Lê şûnda birêz Elî Îso rêveberê rêxistina Êzidya ji bajarê Koln yê Elmanya digel me bû. Gelek spas.